Bayangkan dunia tiba-tiba berhenti. Bukan sebab pandemik, bukan sebab krisis keuangan, tapi sebab satu jalur laut yang selama ini dianggap biasa saja, tiba-tiba ditutup. Iran baru tutup Selat Hormuz. 20% minyak dunia tersekat. Dan ketika dunia panik, 3 selat Indonesia tiba-tiba jadi penyelamat ekonomi global. Malaysia? Diam saja. Kalau awak pikir ini cuma isu Timur Tengah yang jauh, awak silap besar. Ini akan kesan harga minyak Malaysia minggu depan. Subscribe sekarang untuk tahu kenapa Indonesia boleh selamatkan atau musnahkan ekonomi kita. Assalamualaikum. Akhir Februari 2026, Iran tutup Selat Hormuz sepenuhnya. Peringatan keras dikeluarkan, mana-mana kapal yang dianggap musuh boleh diserang. Kapal tanker gergasi yang biasa hilir mudik tanpa henti kini terdiam. Beberapa berputar arah. Ya, sebahagian tunggu di luar zon berbahaya. Yang lain tak berani ambil risiko langsung. Kesan serta-merta, harga minyak melambung melebihi $110 per tong. Negara-negara Asia mula panik. Beberapa isytiharkan status darurat tenaga. Harga bahan bakar naik. Kos pengangkutan meningkat. Pendapatan rakyat terhakis. Ini bukan lagi isu geopolitik di skrin berita. Ini realiti yang sentuh kehidupan harian. Dunia terpaksa sadar satu perkara yang selama ini diabaikan. Kita terlalu bergantung pada satu titik kecil di peta. Dan bila titik itu ditutup, kesan tidak hanya dirasakan 1-2 negara, tapi seluruh planet. Ketika dunia panik cari penyelesaian, perhatian global beralih ke Asia Tenggara. Dan di tengah kawasan ini, ada satu negara yang selama ini diremehkan, tapi sebenarnya pegang kunci penting, Indonesia. Indonesia bukan pemain kecil. Indonesia adalah penjaga gerbang. Posisi geografinya tepat di persimpangan 2 samudera besar, Hindia dan Pasifik. Semua kapal dari Timur Tengah yang nak ke Asia Timur atau sebaliknya, hampir pasti lalu kawasan ini. Indonesia ada 3 selat kritikal yang boleh selamatkan perdagangan global. Pertama, Selat Melaka, salah satu rute pelayaran tersibuk di dunia. Ribuan kapal lintasi setiap tahun. Kalau Selat Hormuz pintu keluar minyak, Selat Melaka jalur distribusinya. Tanpa Melaka, aliran barang dan tenaga ke Asia Timur terganggu signifikan. Kedua, Selat Sunda. Tidak sepopuler Melaka, tapi ada peranan tak kalah penting. Jalur alternatif bila berlaku kesesakan atau gangguan di Melaka. Ibarat jalan tol, Selat Sunda jalur simpanan siap guna bila jalur utama ada masalah. Ketiga, Selat Lombok, jalur premium. In kedalaman lebih besar dari Melaka. Ideal untuk kapal berukuran sangat besar termasuk supertanker. Bila berlaku gangguan di jalur lain, Selat Lombok jadi pilihan utama kapal besar yang perlukan jalur selamat dan dalam. Sekarang bayangkan senario ekstrim. Selat Hormuz benar-benar ditutup. Dunia panik. Negara besar cari jalur alternatif secepat mungkin. Kapal dialihkan, rute diubah, fokus dunia tiba-tiba pindah ke Asia Tenggara. Di titik ini, Indonesia bukan lagi negara biasa. Indonesia jadi pusat perhatian. 3 selat tadi, Melaka, Sunda, Lombok, berubah jadi jalur super vital yang tentukan sama ada perdagangan global boleh terus berjalan atau ikut lumpuh. Peranan Indonesia meningkat drastik, bukan sebab kekuatan tentara, tapi sebab posisi geografi yang tidak boleh diganti. Yang menarik, kondisi ini mula disedari negara sekeliling, termasuk Malaysia. Selama ini Malaysia dikenali sebagai salah satu negara yang kongsi wilayah sekitar Selat Melaka. Tapi bila dunia mula lihat gambaran lebih besar, muncul kesadaran, Indonesia ada lebih dari satu jalur. Bukan hanya Melaka, tapi juga Sunda dan Lombok. Disinilah muncul kesan kejutan. Malaysia yang selama ini berada di posisi strategik di Melaka, mula lihat Indonesia punya kelebihan lebih luas. Bukan hanya satu jalur utama, tapi beberapa jalur alternatif sama penting. Dan Malaysia, diam saja. Tiada respons rasmi. Tiada strategi diumumkan. Tiada usaha untuk leverage posisi Melaka.
senyap sepenuhnya. Dalam konteks krisis global, ini bukan perbezaan kecil. Ini pergeseran posisi strategik. Dalam geopolitik, pengaruh sering lebih berharga dari kekuatan langsung. Negara yang berada di jalur perdagangan utama ada bargaining power tinggi. Mereka boleh tentukan standar keamanan, atur lalu lintas, jadi penentu kestabilan kawasan. Dan Indonesia ada semua itu. Malaysia yang selama ini rasa selamat dengan Selat Melaka kini sedar. Indonesia kontrol 3 laluan berbanding 1 kita. Bila krisis datang, dunia akan pandang Indonesia, bukan Malaysia. Ini bukan soal siapa lebih kuat, tapi siapa lebih strategik. Dan dalam peta global, Indonesia jelas bukan pemain kecil. Mereka berada di persimpangan dunia, di jalur yang dilalui sebahagian besar perdagangan global. Posisi ini tidak boleh dipindah atau diganti. Masa depan perdagangan dunia tidak hanya ditentukan apa yang berlaku di Timur Tengah, tapi juga bagaimana Indonesia mainkan peranan di jalur laut yang selama ini kita anggap biasa saja. Selat Hormuz ditutup. Dunia bergantung pada 3 selat Indonesia. Malaysia diam. Dan posisi kita di rantau ini semakin terpinggir. Kalau video ini buka mata awak tentang pergeseran kuasa serantau, subscribe sekarang. Minggu depan saya dedahkan bagaimana Indonesia leverage posisi ini untuk tawar-menawar dengan China dan Amerika. Share video ini dengan yang masih pikir Malaysia ada posisi kuat di rantau. Realiti dah berubah. Kita perlu sedar sebelum